Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ», студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр пахалӑхне тӗрӗслемелле, ӑна пулӑхлатмалла. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене пырса тивекен ҫӗнӗ саккун вӑя кӗчӗ. Хальлӗхе тӑватӑ вӗрентекен пӗрер миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Кӑҫалтан «Земство учителӗ» программа ӗҫлеме пуҫлать. Икӗ халӑх культурин тата йӑли-йӗркин витӗмӗ. Шупашкарта Тутарстан чӑвашӗн Валериан Киргизинӑн куравӗ пырать. Чӑваш Республикин официаллӑ аккаунчӗ тӑватӑ социаллӑ сайтра ӗҫлет. Ку шутра ВКонтакте, Одноклассники, Инстаграм тата Фейсбук кӗрет. Хыпарсене яланах ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ, халӑхран килекен ыйтусене тишкерсе татса параҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакнашкал аккаунтсем ӗҫ тӑвакан влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен те хута каймалла. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри тӑватӑ учитель кӑҫал «Земство учителӗ» программӑна хутшӑнса пӗр миллион тенкӗ илме пултарӗ. Яла ӗҫлеме каяс текенсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Муркаш районне акӑлчан чӗлхине вӗрентме иккӗн, Ҫӗмӗрле хулине физика тата ют чӗлхе вӗрентекенсем килӗҫ. Министрсен кабинечӗ программӑна мӗнле пурнӑҫлассине палӑртрӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ вӗрентекенсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шкулпа тата вӗрентӳ министерствипе килӗшӳ тумалла. Пӗлӳ ҫуртӗнче 5 ҫул, эрнере 18 сехетрен кая мар ӗҫлемелле. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗсене пӗр миллион куҫарса парӗҫ. Нухрата мӗнле тӑкакламаллине вӗрентекен хӑех татса парать. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ те тимлӗхре, тирпейлекен промышленноҫа аталантарас тӗллевлӗ. Малашне тырӑ авӑртакан производство хута яракансене тӑкаксен 20 процентне патшалӑх саплаштарать. Ҫу паракан культурӑсенчен продукци тумалли е пулӑ консервӑламалли цехсем хута ярсан тӑкаксен 25 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Чӑваш Енри 10 предприяти пӗлтӗр 2000 тонна пулӑ продукцине кӑларнӑ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ тата ял хуҫалӑх продукцийӗн хакне йӗркелесси патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме кӑҫал тата 193 миллион уйӑрнӑ. Унпа техника туянакансене, ӗне тытнӑшӑн тӑкаксене саплаштарӗҫ. Патшалӑх программине тата ҫӗнӗ енсем кӗреҫҫӗ. Тӗслӗхрен, сад-пахча пӗрлешӗвӗсене ҫутӑпа, шывпа, кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермелле. Ҫу паракан культурӑсене ӳстерекенсем те патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарӗҫ. Тепӗр ыйту вӑл – республикӑна инвестицисем илӗртесси. Регионра Чӑваш Ен тулашӗнче йӗркеленӗ пысӑк пӗрлешӳсен уйрӑмӗсем чылай ӗҫлеҫҫӗ. Малашне ҫак уйрӑмсем республика аталанӑвне 50 миллионран кая мар нухрат хывсан вӗсене ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Сӑмахран, республика хыснине тӳлемелли налук пайӗ 3% пӗчӗкленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ҫӗр хуҫисемпе ӑна тара илсе ӗҫлекенсен малашне тӑпра пахалӑхне тишкерсе тӑмалла, ӑна пулӑхлатмалла. Ҫак кунсенче вӑя кӗнӗ ҫӗнӗ саккун ҫапла тума хушать. Лайӑх тухӑҫ илесси вӑрлӑхран нумай килет. Ҫӗр пулӑхлӑхӗ те кунта пысӑк вырӑн йышӑнать. Малтан ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен пахалӑхне ӳстермелле тесе сӗннӗ кӑна пулсан, кӑҫалтан ҫакна тумасан айӑплама та пултараҫҫӗ. Кашни ҫӗр арендовать тӑвакан ҫӗр хуҫи паян кам собственниксем те пӗрне пурин те ҫак ҫӗнӗ закона килӗшӳллӗн ҫӗрӗн плодородине чакармалла мар. Ял хуҫалӑх министерстви, агрохимслужба кашни ҫул ҫӗре мониторинг туса тӑрать, тӗрӗслесе. Кӑҫалхи ҫул пирки калас пулсан, кӑҫал 150 000 гектар ҫинче Чӑваш Республикинче ҫак ҫӗрсене, ҫак ӗҫсене ирттернӗ, ҫак мониторинг пирки ӗнтӗ. И тепре тӗрӗсленӗ ҫӗре ҫӗрӗн показателӗсем, ҫӗр пахалӑхӗн кӑтартӑвӗсем ан чакчӑр тесен ҫӗре вӑхӑтра тӑрантарса тӑмалла, удобренисем вӑхӑтра памалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ биологизаци те пӗр юлашки вӑхӑтра тӗрлӗрен сидеральный культурӑсем акса ҫӗрӗн пахалӑхне лайӑхлантармалла. Палӑртнӑ тӑрӑх, паян республикӑра 200 000 гектар ҫинче ҫӗр йӳҫӗк. Пӗлтӗр Чӑваш Енри ҫӗрсене 400 тонна органикӑллӑ, 16 000 тонна минераллӑ удобрени, 200 тонна вакланӑ улӑм тӑкнӑ. Апла пулин те ку ҫителӗксӗр. Республикӑри ҫӗрсенче фосфор, калий, гумус сахалтарах. Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсенче тӑпрари тулӑхлӑ органикӑлла япаласем пӗчӗккине палӑртнӑ. Саккунри ҫӗнӗлӗх пурне те пырса тивмест. Ку хальлӗхе тӗрлӗрен садоводческий предприятисем садоводческий, огороднический предприятисем ҫине лекмест. Хирти вӑрман лартнӑ лесополосасем пур. Ҫав ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем кӗмеҫ кунта ӗнтӗ. Ҫавӑнсӑр пуҫне тӗрлӗрен фермӑсем, енчен те тӗрлӗрен ял хуҫалӑх предприятисем, сельхоз. Ҫӗрсем ҫинче, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче туса лартнӑ пулсан, ҫав здани сооруженисем айӗнчи ҫӗрсем ҫак закон айӗн патне лекмеҫ. Ҫул ҫумӗнчи, ҫул тунӑ ҫул ҫумӗнчи ҫӗрсем лекмеҫ тоже. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Республикӑри 22 промышленность предприятинче 100 000 тӗрлӗ электротехника хатӗрӗ туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнчи пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулса курчӗҫ. Предприятисем импорта улӑштармалли туртӑмпа килӗшӳллӗн ӗҫленине палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата ҫынсен ырлӑхӗ энергетика тухӑҫлӑ та шанчӑклӑ пулнинчен нумай килет. Энергетика хальхи экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ отраслӗсенчен пӗри шутланать. Релематика нумай ӗҫ тӑвакан комплекслӑ ӑслӑлӑхпа производство предприятийӗ. Кунта кӑларакан таварпа ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян ҫирӗп аталанса пыракан пӗрлешӳре 470 яхӑн специалист вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех производствӑри темле кӑткӑс тӗллеве те татса пама пултарать. Раҫҫейӗн реле хӳтӗлевӗпе автоматика оборудованийӗн рынокӗнче республика тӳпи 40% ытла йышӑнать. Тӗлпулӑва пуҫтарӑннисем импорта хамӑр таварпа ылмаштарасси пирки тата киберхӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех электротехника кластерӗ валли специалистсем ытларах хатӗрлесси ҫинчен, вӗренме кӗрекенсем валли бюджет вырӑнӗсем нумайрах хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫейри халӑх шухӑшне тишкерекен центрӑн тӗп директорӗпе Валерий Федоровпа тӗл пулчӗ. Вӗсем регионти ҫамрӑксен политикин аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнипе ертсе пыракансен ушкӑнӗ тата ҫамрӑк лидерсен команди конкурссем иртеҫҫӗ. Ҫакна ҫамрӑксен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ытларах пулччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Паллах, тӗрлӗ енлӗ хавхалантарса та пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем малашлӑх иккенне мала кӑлараҫҫӗ регионта. Ҫавна май вӗсем регионтах юлччӑр тесе кирлӗ условисем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх шухӑшне тишкерекен центрӑн тӗп директорӗ Валерий Федоров Чӑваш Енри ҫамрӑк пуҫарусен центрӗнче студентсемпе тӗл пулас, ҫамрӑк лидерсен конкурсӗнче ҫурма финала тухнисемпе курнӑҫас тӗллевлӗ. Ҫакӑ пӗр шайри калаҫу проектпа килӗшӳллӗн пулать. Проектӑн тӗп тӗллевӗ Раҫҫейри пур ҫамрӑка та пӗр чӑмӑра пухасси, вӗсене кирек епле регионта та ҫитӗнӳ тума май туса парасси, малашлӑха ҫирӗппӗн утма хӑнӑхтарасси. Хӑна паянхи тӗлпулура ҫывӑх вӑхӑтра ҫамрӑксемпе ятарлӑ социологи тишкерӗвӗсем ирттерессине те палӑртрӗ. Кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине унпа чирлесе чирлине тӗрӗслес текенсен шучӗ малтанхи пекех йышлӑ. Халӗ ҫак анализсене республикӑри кашни больницӑрах йышӑнмалла. Анчах та вӑл тухтӑртан ятарлӑ направлени пур пациентсемшӗн ҫеҫ тӳлевсӗр пулӗ. COVID-19 вирус пуррипе ҫуккине сыватмӑшсенче икӗ мелпе тӗрӗслеҫҫӗ. Сӑмсапа ҫӑвартан анализ илсе тата юнра вирус пуррипе ҫуккине тишкерсе чирпе кӗрешекен япаласене кӑтартакан тест туса. Кӗлеткере антитела текен белок тупӑнни тухтӑрсене ҫын хальхи тапхӑрта вируспа чирлӗ пулнине е унпа чирлесе чӗрӗлнине ҫӑмӑллӑнах пӗлме май парать. Халь пирӗн анализсем ҫак анализатор кӑларса пачӗ. Тӗрӗс цифрӑсем формулӑпа кашни сывороткӑна тӗрӗслесе шутласа паратпӑр. Анализ пысӑк цифрӑсем те пур, пӗчӗккисем те. Анализ парас текенсем ытларикунпа кӗҫнерникунсерен 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен больницӑна ҫитме пултараҫҫӗ. Анчах килес умӗн маларах ҫырӑнмалла. Анализ тӗрӗс пултӑр тесен шыв ӗҫнипе апат ҫименнисӗр пуҫне карланкӑна эмелпе сапма, чӳхеме тата пирус туртма юрамасть. Коронавируса тӗрӗслеме ПЦР методикӑпа ИФА методика хакӗсем тӗрлӗрен. Мӗншӗн тесен ИФА методикӑпа ПЦР методика уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Тата вӗсене тӗрӗслеме тӗрлӗрен аппаратпа и тӗрлӗрен реагентсемпе ӗҫлеме тӳр килет. Ҫак чир тапхӑрӗ пуҫланнӑранпа тӗрӗсленме кӑмӑллакан ҫынсем мӗнле нумайӑн пулнӑ, халь те ҫавӑн пекех кӑмӑллисем нумай. Ҫынсем тӗрӗсленесшӗн, хӑйсем чирлӗ маррине питӗ пӗлесшӗн. Тухтӑртан ятарлӑ направлени пур пациентсене тӗрӗслеве тӳлевсӗр ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫӗршыври кинематографие укҫа-тенкӗ енчен хавхалантаракан федераци фончӗ ҫак кунсенче хӑш кинозалсене ҫӗнетессине палӑртнӑ. Тӳресем конкурса хутшӑннӑ проектсенчен 61-шне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне Чӑваш Енри икӗ муниципалитет та кӗнӗ. Ку Ку конкурса Раҫҫейри кино фончӗ 2015-мӗш ҫултанпа ирттерет. Ҫак таранччен фонд ҫӗршыври 1015 кинозала ҫӗнетме майсем туса панӑ пулсан, вӗсенчен 17-шӗ пирӗн республикӑра. Кӑҫалхи конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе тата 60 ытла вырӑнта ҫӗнӗ кинозал пулмалла, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Канаш хулипе Пӑрачкав салинче тата таврара пурӑнакансем кӗҫех илемлӗ фильмсем курса киленме пултарӗҫ. Залра кӑтартакан киносеанссенчен сахалтан та ҫурри Раҫҫейре туса кӑларни пулмалла. Палӑртнӑ чухлӗ сеанс ирттермелле. Йӗркелӳҫӗсен ыйтӑвӗ ҫакӑ. Ҫак условисене пӑхӑнсан ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме 500 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чылай ҫул Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне ертсе пынӑ, халӑха ҫӑмӑллӑх кӳрекен тӗрлӗ социаллӑ проектсем пурнӑҫа кӗртнӗ Ольга Зайцева пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа паян 3 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ырӑ та пархатарлӑ ӗҫне аса илме ӗҫтешӗсемпе тӑванӗсем, ҫывӑх юлташӗсем Ҫамрӑксен театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен, кашни ҫын шӑпине чуна ҫывӑх илсе йывӑрлӑхра пулӑшакан ӑш-пиллӗ хӗрарӑм пулнӑ вӑл, теҫҫӗ Ольга Зайцева ҫинчен ӗҫтешӗсем. Вӑл пуҫарнипе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пӗрлӗхӗ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ, социаллӑ пулӑшу паракан 24 проект, тӗрлӗ саккунсем пурнӑҫа кӗртнӗ. Сӑмах май, хастар хӗрарӑмсене пӗр йыша пӗрлештерес шухӑш та унӑнах пулнӑ. Ҫемьесене, хӗрарӑмсене, ачасене, ҫынсене, пулӑшу кирлӗ ҫынсене нумай пулӑшса пырса хӑйӗн ӗҫӗпе те саккунпа килӗшӳллӗн те черчен пулсассӑн та чӑнах та вӑл питӗ паттӑр хӗрарӑм пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем вӑл пирӗн асӑмра яланах пысӑк деятель пулса юлать, государственный, общественный деятель пулса юлать. Эпир ӑна яланах асра тытса пыратпӑр. Сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче чылай ҫул ӗҫленӗрен Ольга Зайцева усал шыҫӑпа чирлӗ ҫынсене пулӑшма ятарлӑ проекта йӗркеленӗ. Ҫак ӗҫе паян Юля хӗрӗ малалла тӑсать. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ паян та унӑн пуҫарӑвне тӗпе хурса тӑрӑшать. Пӗтӗм Чӑваш Республикипех анне пулнӑ. Эпир ӑна чӑнах та чун-чӗререн анне тесе кӗтсе илнӗ. Вӑл пӗтӗмпе пуҫланӑ ӗҫсене эпир паянхи кунта ӗҫне туса пыратпӑр. Пирӗн чӗрере паянхи кунта Ольга Юрьевна пире хӑйӗн ҫинчен аса илтерсех тӑрать. Ольга Зайцева Галина Белгалис ҫыравҫӑна пурнӑҫа хаклама хистекен, ҫемьепе телейлӗ ачалӑх ыйтӑвӗсене уҫӑмлатакан кӗнеке ҫырма шухӑш панӑ. Тӗрлӗ калавсем пуххине ҫыравҫӑ Ольга Юрьевна пурӑннӑ тапхӑрта кӑларса ӗлкӗреймен пулин те, вӑхӑт иртсен унӑн сӗнӗвне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Ҫак кӗнекепе вӑл асӑну каҫӗнче паллаштарчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Тӑван енӗн ҫут ҫанталӑк илемӗ, халӑхсен пӗрлӗхӗпе туслӑхӗ. Шӑпах ҫак шухӑш тӗп вырӑн йышӑнать те Валериан Киргизин ӳнерҫӗн пултарулӑхӗнче. Ҫак кунсенче Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче Тутарстанри йӑхташӑмӑрӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Аслӑ Пӑлхар ҫӗрӗ ҫинчен илсе килнӗ курава сире хисеп туса кӗтетпӗр. Валериан Киргизин Тутарстан Республикинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш. Вӑл мӗн пӗчӗкрен икӗ халӑх культурине, йӑли-йӗркине туйса вӗсене тӗпе хурса ҫитӗннӗ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче те туслӑхпа килӗшӳре пурӑнакан нацисене кӑтартса парать. Курава та вӑл Чӑваш Енпе Тутарстан Республикин ҫавра ҫулӗсене халалласа йӗркеленӗ. Пӗр картина тепринчен лайӑх, пӗринчен пӗри илемлӗ. Эсир мӗнле ҫырма пултарнӑ чӑваш ачи чӑваш ялӗнче унта пурӑнакан ҫын ҫавӑн пек картинӑсем. Ун пек картинӑсене эпӗ тӗнчере курман, ниҫта та алли ытла ҫӗршыва тупса ҫӳренӗ, но анчах та кун пек картинӑсене только кунта куратӑп. Валериан Киргизин мӗн ачаран ӳкерме юратнӑ. Ҫавӑнпах вӑл килте выртакан ҫурӑк хутсене, хаҫат хӗрӗсене те тӗрлӗ сӑнарсемпе илемлетнӗ. Ҫитӗнсен хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарас тӗллевпе Шупашкарти педагогика институтне вӗренме кӗнӗ. Курава ӳнерҫӗн ҫӗре яхӑн ӗҫӗ кӗнӗ. Тӗпре тӑван ен пейзажӗсем, ырӑпа усал кӗрешнине кӑтартакан натюрмортсем. Пурнӑҫра йӗр хӑварнӑ ҫынсене халалласа, тав туса художник портретсем ҫырать. Операци турӗ ман онкологи. Ну, обнаружить турӗҫ. Вот акухирург мана спаса турӗ. Вӑл турӗ операци. Конечно, приятная улыбка. Так, да? И этот, а я куда храп. Мне говорят, ну когда по храму улыбки, сразу сестры, наш человек. И правильно, мама говорит, операция вам жив будет. Валериан Киргизин ҫамрӑк ӳнерҫӗсене хӑйӗн ырӑ канаш сӗнӗвӗсемпе пулӑшать. Вӗсене тӑван ҫӗре юратма, ҫутҫанталӑк асамлӑхне курма вӗрентет. Унӑн ӗҫӗсем паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ музейӗнче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.